Ifeyo ndi ochokera kwa Mlengi, ndipo kwa iyeyo ndiko kobwerera. Mwezi wa Juni uno, mwezi wa June 2024, mwezi unowu ndi mwezi osaiwalika. Apa uthenga winaso ndi umenewu, taluza ndithu Soldier Lucius Banda, omwe anali ndithu kulimbana kwambiri ndi matenda aja ma kidneys. Choncho basi mzimu wawo uwuse mutendere, maso ndi mizimu ya anthu onse amene atisiya mwezi uno wa Juni. Akuluakulu umakhala uthenga ndithu kutidziwitsa amene tili tatsalafe kuti akuluakulu basi imene ndi awina aliyese, amene angakwere mmene mundi aliyese. Choncho tisamayiwale kumachita zinthu zabwino, tisamayiwale kumapemphera, chifukwa ndi ulaliki waukulu kwambiri kwa wina aliyese payekha. Zikomo kwambiri Malawian Cameras. Good night.